Шырық пұшланчы шеш пулінде шақынзенче республикара игешен пұтса әвіліне привыр мар райончы тепре шені жұбашқарда. Пенімбе вара күшал вуньбершен шывырабутны. Бізенчен шетчежі шулаги тапқырда шаргурны. Шырық күнзенче кашнех шывбатне дурдынайд. Анчах азырханулы болмалыне бұрде шуда елмейші. Шывхеренче хұрушсырлық ергене кашнех пілмелегіна мар шеріп ұғынмалады. Путнын сылда везем ядарлы вырында шывагемене үзірле болны, вайхала теріс хакламанны. Аджезем вара аслызем кирлебек азырғазатыманны бе ингегелегеші. Шырық тахивелі күнзем савыны шеш парнелет чердесен шывы объект чесемшінче тимлі болыр.